kemarin yang putus yang ini. Ini pelakunya. Nih. Nih. Dan sekarang ini yang putus. Astagfirullah. Nah, ini beli cas pakai uang tau enggak? Beli makan kau aja udah miskin aku. Kau tambah lagi kau putuskan cas aku 2 kali. Nanti aku beli cas yang besi biar putus gigi kau. Mau kau? Tengok sini kalau orang ngomong. Samsul. Jangan ulangi lagi ya. Dengar. Orang ngomong tuh didengar, jangan lari nak. Binatang kau.